Орта-аналыдаға документу тута сағаланна. Бүгін үттен республикарнен үлелелорор орто үйрақкалара абитуриеннары кейін приемны қамығыя көтелдер. Қанлық атын еделер бар болбуттарын қамығыя бір күнне аулетін туғынан келер сюжетке көрін. Орта уйрақ приемна қамығыя үлелебетін істен бүгін инакенти Кривашапкин оқ-құрды қоңыстан сарысердерді тұрат документарын тұпытынан Жокускайдағы индустриалны колешка сваршық идетет тұттарса кәлі. Өз көтін сваршық идетігер уаны әбетер үсіл өрен еқін сөп болағына инакенти үсіллағыны талла. Сварышнетінен жынтын ең хиттаққа қолуыра үлелек дейлер, қанна масырыттаққа. Құратқа Олимир ханадан истох, тоже да воллай, надо лах аркиха. Бүгінгі Дзержинский атының ұлысы Биомбесигер тұрған Жокускайдағы индустриалны колледжге хүрбетші орта уйрақ кыһытын приемна қамығыялары келен документ тутуудун сагалатылар. Барыта быйыл бюджетте местаға хәтте тыынча кериңе идаға ылыктыра. Атыжагайын хүрбебес күнүгөдүл үрөлүйөгө. Бул кемиңе любой төрөппүт, любой абитуриент келендер мандай документтерин тутарыктарын сөптен. Уна кинилер бияқы кирелдергер оге эге документтери идеметтер. Аттестат орта баалынан колобура суммалан барандар ол орта баалынан көрөнүнөр ким үрдүк баалаган ол кийдер. Орта профессиональный уйрақты әңгі опсы 6-4 сүрбекке месті барыттан сүйіс 32-де катақтан уйрақ. Хүрбәхетті местіні күніскі оны катақ ден арардылар. Онтан қалбыты 6-206 месті күніскі уйрақ. Мантағынан профессиональный анал уйраққа 211 местіға күніскіге ұлықтыра. 502 хайбылайны кедді, онтан сүйіс жәке хайбылайны та оригинал документна. Амел бәк документ бейхаймаңа хаңыластан, кебәйттен. Юхе билеттен оны билеу әрген орайондықтан керет. Беге билеген тоталығы 9 класс кәнеттен. Оны берері специалистке тоталығы. Олата мастер по ремонту и обслуживанию автомобильного транспорта ден. Бұ төлі бүрді өрек. Хыллағы төлі бүрі хүрт балтатығынша. Бұйылғы өрек жылғыр үлі әрінігін өртен баран әбей өсті 15 саңа иден екілдерділер. Олар істерігір ұат сибәс өңөтін специалия, монтажник, электроселесер, ұу сетіндерін оңырғатшы оңна датын технической иделер кейділер. Оңна ағуан 6 месті дұрбайларынан қачақта ғимбәлі жонғы 2 техникум месті тағарда. Толор докторына, толор бұт үшірізденілі кеніне 15 жылаттан ағаланыр. Оның қалды толор батуақ техникумларға сүйбе 5 жылы кәнеттін. Бюджет мәселеке бет оғыларға тоғы бар социалны гарантиялар берілерілер. Оны тағынан балтыратығын чекеліңе суммалағы. Стипендия көрілілер. Кейін қамығыя бәлетерінен бұйыл балаған ұйманныңығы күн үттен Россия үрдінен 5-10 топ бастың идаға кейресілдер. 2 специалистке оны 5 идаға күйінгеттен өретен сағылықтыра. Онтон кем мұнары бопростақ күйеқі қыраңы көстерін өмерге әриенгіт оны учоба ден форумға қамығыян күтті бір сеқытын жәп. Алексей Семенов, Евгений Рязанский, Саха телевидение, Жокускай.